Kua tīmata ngā hapū o Te Tai Tokerau ki te whakatutū i te puehu kia mōhio ai te kāwanatanga kāre rātou i te whakaae ki te whakatau mā Tūhoronuku ngā tono tiriti a Ngāpuhi whānui e kōkiri. Neke atu i te 200 ngā uri o ngā hapū o Te Tai Tokerau i hīkoi i ngā huarahi o Kaikohe i te ata nei. I waenganui i a rātou tā tātou manu kāewa a Ōrīni Tipene Leach kei kerikeri ia Inaia tonu nei e tatari ana ki a tātou o Rīni, i pēhea te hīkoi? I tere huri ngā whakahaere i tēnei rā i te mea kāore te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples i tae mai, i haukoti a ia e te kohu i Te Whanganui-ā-Tara, hoi anō i haere tonu, me kī ahakoa i haere i runga i te wairua houkura, i rangona tonu te te ngiwha o te ngākau i waenganui i te iti me te rahi. When Hapu rights are under attack! Stand up, fight back! Koirā tonu tā te kotahitanga o ngā hapū o Ngāpuhi, ahakoa ia he pakanga kua koni i te 5 tau e pakangahia ana. Ko mātou i rongo i te mamae, ehara ko Ngāpuhi. Ko Ngāti Hine tonu i rongo i ērā mea, nō reira, ma Ngāti Hine anō e haere atu ki te Karauna, ma Ngāti Hine anō e whakatau. Nā te kāwanatanga te mana i tuku kia tūhoronuku i tērā wiki, ahakoa koni i te 17% o ngā tono whakahē i riro ki te kāwana i tērā tau. I tēnei wā, horekau kē a Tūhoronuku e hiahia ana kia hou ki roto i te panga tūtae tētahi ki tētahi. Ko te porotēhi e kōrerohia nei i te rā nei, he porotēhi ki te Kawana. Ehara ko te porotēhi ki Tuhoronuku. Engari koirā tonu te taunga tuatahi a te māpū nei. Whakatanga, tanga ki runga, whakatanga, tanga ki raro. Ki te taea, ka tahuna e mātou tēnei whare ki raro, kia, kia kore anō e tū i muri i a mātou, ka, mehemea koirā te rongoa e kitea ai e mātou te huarahi e rongo i tēnei kāwanatanga i tō mātou riri. Ahakoa kāre a Sonny Tau rātou ko Te Rūnanga o Ngāpuhi i puta mai, kāore hoki te Minita i ngā Take Māori i tae mai ki Kaikohe i tēnei rā, he ai ki ngā kaiwhakahaere koinei te tū tuatahi e porotēhi ai ngā hapū o Ngāpuhi. Mena ko whakaaro kē Sonny Tau ko mutu kē tēnei, horekau anō. Ka pahatia pēhea te tīnitingi, te hurihuri, te mirimiri i ngā kōrero nei? I te mutunga, e kore ngā kaiporotēhi e hiahia kia kotahi. Ko te whakaaro e rere ana i tēnei wā mō āhea wehe mai ai ngā hapū nei kia tū motuhake i raro i tō rātou ake mana. I mea mai a Sonny Tau ki au, kai te tuwhera tonu te kuaha, kai te tuwhera te kuaha o Tūhoronuku. Kāti, hai te tuatoru o te marama e heke mai nei, ka kōkiri ētahi huihuinga a Tūhoronuku mō te āhua 2 wiki, ā, ki Whāngārei, ā, ka whakawhiti atu rātou ki Poihākena, Ahitereiria, i te mea he āhua 20,000 Ngāpuhi uri kai reira e noho ana. Hoi anō, ā, kāre e kore, ka whakamaioratia hokitia ērā o ngā huihuinga e Scotty. Tēnā koe o Rini i kerikeri, ngā mihi nui ki a koe i ēnā whakamārama. Nā, i tū hoki te hui mō te Rautaki Reo Māori a te Kāwanatanga i te rā nei ki roto o Kaikohe e te iwi, nā, hei ākōkō ake nei te pūrongo mō tērā kaupapa. Engari kāre te Minita i ngā Take Tiriti a Chris Finlayson i hiahia ki te whakapuaki whakaaro i te rā nei, Mēnā rā ka whakaae ia ki te kōrero whakataunga Tiriti ki ngā karangatanga hapū o Ngā Puhi, pērā i a Ngāti Hine mā. Anei āna whakautu ki wā mātou pātai i te rā nei. Oh, well, it's news to me about hīkoi. I've told them to act with generosity of spirit toward one another, and if it doesn't work out, we'll cross that bridge when we get to it. Well, what I don't like, I'm not answering hypotheticals on Ngā Puhi, thank you. But I mean, in terms, so you can't say whether or not you could work with any separate no, breakaway I'll deal groups. with the circumstances as and when they arise, but my strong desire is that they work together and that they look beyond their past disputes and negotiate a good settlement for their people.